Таатта улууһун киинигэр сыл аайы Чэчирэ, Чэлгий, Күөх Тааттам диэн ис хоһоонноох тэрээһин ыытыллар. Манна бииргэ олорбуттара төгүрүк сылларын туолар дьиэ кэргэттэри эҕэрдэлээн алгыс маанытын аныыллар. Аал оту оттон, оҕо-уруу тэнитэн, биир олоҕунан олорор дьоллоох ыаллар быйыл алгыстаах айан скибиэргэ түмүстүлэр. Биэс сылтан саҕалаан биэһэн биэс сылга диэри дьоро кэмнэрин бэлиэтиир отуттан тахса ыал аймах билэ дьоннуун бу дьоро үөрүүлэрин үллэһиннилэр, эҕэрдэ эгэлгэтин иһиттилэр. Таатта ытык сиригэр сирис тарда олохсуйан, оҕонон, уруйданан, сиэнинэн айхалланан, үлэни өрө тутар бу дьоһун ыаллартан биэс оҕолоох Татьяна, Егор Неустроевтар урууларын биэһэн биэс сыллааҕыта тэрийбиттэр. Дьиэ кэргэн дьоло диэн наһаа бэйэ-бэйэҕин өйдөһүөххэ наада, онно наһаа үчүгэй баҕайытык олоробут. Биэһэн биэс сыл түргэн баҕайытык ааһан хаалла, бэйэбит да билбэтибит. Кыратык этистэххитинэ туора барар буолун, оччоҕуна онтон ааһан хаалар. Ким эрэ хаҥарда таххан барда бүттэ, онтон киирэн үөрэ-көтө киирдин барыта үчүгэй. Онно кэлбит ыалдьыгы бардын көрсөр баҕайы Наһаа үчүгэй, дьоҥҥо онно үчүгэйдик сыһыаннаһарын ол хаамай дьол. Үбүлүөйдээх ыаллар бу үтүө күн өйдөбүлүгэр Кыайыы болуоссатыгар сибэкки арааһын олортулар. Дьол сыдьаайдаах кэргэнниилэр бүөбэйдээн олордубут күөхтэрэ сайын устата тэтэрэ кыыһан, дьон хараҕын сымнатыы, үөрүү абылаҥын бэлэхтиэ. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн.